Thengio na ngatho nyingi ni ndakunyita na njira njega ndi guku mwena wa Gicua-ini kaunti ino ya Mombatha na kuria turagithii na mbere na gukimurika matura maitu na umuthi kwa ihinda riri ndugamite handu hetagwo gicukiro-ini kia feri kia Likoni na guku nikuo nigetha uingire itura ria Likoni ukoragwo ukiringira feri ici uragiciona thutha wakwa na tugikorwo tukiaraniria na andu eri atatu nigetha magitwire o hihi ni moe ritwa Likoni rioimire nako ni kuri na aria makiuga tondu rikihana riko ringi ni gukirugwo gwakirugagirwo muno aria angi magakiuga nao ni kumana na githweri gia guku Likoni hau niho Likoni ria kiumire na nimegugikorwo magitwira reke tuthikiririe miario andu eri atatu nigetha magitwire ritwa Likoni rioimire ku amarito mako jitagwo Stanley Wanjiku wa kuma Gibeberi Gitambuci undu gitagwo Likoni guku ri gwicira ritwa Likoni ri yaumire kundu gitagwo Riko-ini tondu kario karege guku amarito jitagwo Pauline wa Mureithi nimite mwena Nyeri tutagira wira guku Likoni yendagia nguo Likoni twagikorire gugitwo Likoni no tugigiciria ri twana atari kuo gwakiri na riko rire inene no tutikimenyaga wega ni ate na gwiciriria tu ndi andu a guku ni makendete gukiruma nigo twiciragia ringi no kore umire na hau Marito makwa data wa Festus Mugabe kuma Mount Kenya South Kitui County. Jina Likoni ina maana ya Kiarabu, inamaanisha mahali pa kukutana. Kwa Kiarabu ni koni, mahali pa kukutana, ikaitwa Likoni. Hamarito makwa jitagwo Ezekiel Maina nimite Nairobi mwena wa Kasarani. Riu nie gwiciria Likoni ri rimanicite kuringana na agithweri ri liko kwani. Hamarito jitagwo Rose Maina jikaraga guku Mombatha no wira ndutagira Likoni nyona ata gwetirwo Likoni tondu ku marugagira ukiruga ki niko marugagira irio tondu ndigiciria Likoni rikoranyitana na riko Sasa Likoni ni kama kulikoni Likoni ni kama ulikuwa ukivuka huko, wale wazee walikuwa nakuuliza huko kuna nini, yani Kiswahili fupi kulikoni. Ndio maana nafikiria ilipewa ile jina ya Likoni. Kila ukienda huko kulikoni huko. Sasa watu wakazoea mpaka ikawa ni Likoni. Maana ya Likoni haikuwa ni jina la Kiswahili bali ni jina la Kimijikenda. Inamaanisha Rikoni. Rikoni ni mahali pa kivukio ambapo ilikuwa inajulikana tangu hapo zamani. Jina la kitamaduni ya Kimijikenda Rikoni, lakini ulipokuja lugha zingine watu kutamukiwa wakaanza kulitamka Likoni. Thengio muno na ngatho nyingi gwiciria ni wakiiguira andu ngurani magikoragwo magitaura ritwa riri ria Likoni na maritwa ngurani ni kuri aria maragitwira ati aria kiumire Riko-ini tondu ni gwakire na riko riria ria kire inene ria mwena o ndirakimenya ni riko ria maundu mariko ni kuri aria marakiuga ria kiumanite na thori na kuri ucio agitwira ati we arakiona ni ritwa ria Kiarabu no tukirora na tugithurima maritwa macio mothe ritwa ria Likoni ritwa ria Kimijikenda riria ria kiumanire na ritwa Likoni na riria riagikorwo rikiuma ni gicukiro kana hari andu marakiringira nigetha gugithie mukiro uri ungi koguo ritwa Likoni ria kiumanire na ritwa riu ria Kimijikenda Likoni riria rikiugite ni gukira guthie mwena uri ungi ukiringana na gicukiro giki gia feri kia Likoni na hau niho ritwa riri ria kiumire. Thengio muno gwicirio nawe no agithoma kaundu aria ritwa riri Likoni ria kiumire. Thengio gucokia mwaro na kurio studio andu-ini ha Inooro TV kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi.